Papa, si ou pe get sa video la, tande bien. Pou pran mo kado la, hein, pou vini la. Tande bien. Hein. Guys, welcome, welcome back to my channel. I'm Nia and she's your mom. Yeah, my mom. And as you probably see, she's crying because we did the spicy noodle challenge. Yeah. And yeah, we're not gonna say who won because I will leave in the description down below the link. So go and check it. And what else? I feel so bad for her, to be honest. I mean, mo lalang, wi, nou bizin koz kreol dan sa video la. Mo lalang si pe brile, mo lalev, tou. Mwa osi parey, mo lalang, mo lalev, tou pe brile, mo lizie, tou pe brile. Feel so bad. Yeah. By the way, you guys asked me for a second part of the Q&A with my mom, and we're going to do that. So I got with me some question that you guys asked me on Instagram to ask her. So are you ready, Mom? Yes, I am. Oh, this video is gonna be in Creole, obviously, because the questions are in Creole, some of them. Premie kestion, Jeshna. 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 Hi, Jeshna. Hi, Jeshna. Ou bien? Wi, mo bien. Bien, mersi. Mo bien. Kifer ou pe plore alor? Non, me non, pas de suite, non. Wi. Dousman, dousman. Second question is from Winnie. Hi, Winnie. Hello, Winnie. How are you? Salut zot tou. Salut tou bann fami, daddy tou. So, the question is, kot ou kontan reste? Kot ou kontan reste? Mo kontan res Itali. Kifer Itali? Itali, parski mo kontan. Parski to kone. Kifer la, papa? Be wi, bien sir. Ou ti bizin dir isi. Kifer? Kifer? La osi mo kontan. Mama isi, non, fini dir Itali aster. Non, me la osi mo kontan. Non, fini dir. Third question. So, okay, it's not a question, but maybe your mom does your makeup will be fun. Ah, I like that idea. You wanna do it? I don't know how to make the makeup. I don't know, for the reasons funny. Like, it should be like a good. Okay, I will try my best. We're gonna do that. We're gonna do that. Oh. Kouma to mama, like, she feel to be a mom? I feel very proud to be your mom. Proud. Proud. Apre, sa, se tou? Se tou. Ki mo bizin dir ankor? Ok. Non, non, kestion la, li pa like, be my mom, like, be our mom. Ah, like, be a mom. Ah, I'm happy to be a mom. Kifer? Because, Ou kapav koz kreol, yeah. Parski, oh, ok, non? Li pa kone ki li pou dir. She's just happy to be a mom. Yes. There is no reason, but she's happy. Yeah. Yeah, why? I don't know. Kifer ou ena de zoli zanfan kouma. Ecco, brava. Mo ena de zoli zanfan. Non, atann, atann. Enn zoli, enn bon. Enn zoli garson, enn zoli tifi. Wish as a Christmas gift. So, ki ou anvi kouma, like, for a Christmas kado? For me, for you. For you, for yourself. Oh my God. Ki ou anvi. Papa, si ou pe get sa video la, tande bien. Pou pran mo kado la, hein, pou vini la. Tande bien. Hein. Abhishek, toi osi. Mwa osi, mo pou ekoute, hein. Ale. So, pou Christmas, mo anvi gagn enn zoli linz, enn zoli rob. Zoli linz, zoli rob, pa mem zafer, ha? Sa mem, enn zoli rob, mo finn dir pa sa. Mo kone mo pa konn kreol, me I think it's the same thing, right? Enn zoli rob, apre enn per soulie. Se tou. Se tou? Wi. Ok, fair enough. To pa pou donn mwa enn rob, Abhishek donn mwa enn soulie. Ok? So, next question. Can you guys make a cooking challenge? It's not a question, but anyway, yeah. Yes, yes, of course. We're gonna make this as well. Cool. Yes. So my mom does my makeup, and me versus my mom in the kitchen. Yes. I like that, I like that. Hi, Sajida. This question's from Sajida. Hi, Sajida. Hi, Sajida. How are you? I'm good. She's probably gonna say, "I'm good." Or maybe not. I don't know. I hope she's good. Exactly. Yeah. Do you prefer Italy, Mauritius, or UK? Ah, the same question. Oh my God. The same question of before. Like, which your favorite country? I like Italy. Because there is the most. Only because there is my dad there. That's it. Yeah. Please do a challenge in Creole. Guys, that's not question. Yes, fine, okay. So please do a challenge on Creole. Okay, that's fine. We're gonna do a challenge in Creole. We literally have no idea which challenge, but yeah. I don't know if you guys want to, like, my mom does my makeup in Creole. I don't know. If you want that, like, please leave a thumbs up so I know that. This question is from Nia, not me, another Nia. How your mother felt when you were born and when she held you for the first time? Kouma ou santi ou kan mwa mo ne e kan ou pran mwa godi, mo ti pe dir. Oh my God. Godi, lol. Dir. Mo santi, anfin, kan li ne, kan mo pran li dan mo lebra, mo santi mwa bien, anfin, mo bien kontan. Enn ti bebe, mo ti bien kontan enn tifi. Mo gagn tifi, mo bien kontan. E kan ou pran mwa? Kan mo pran twa dan mo lebra, mo santi mwa, ah, aster mo vinn enn mama, aster, so non, mo madam pli ere dan lemond la. Ki sa ve dir ere? Pli kontan, pli sanse. Ah. Yeah. Ou santi ou kouma pou Abhishek si? Wi, bien kontan. Ah. Kan mo gagn Abhishek, mo santi mwa, anfin, mo bien sanse, mo ena enn tifi, aster mo gagn garson, enn per. Ok. Ah. Mo bien kontan, seki mo ti anvi, mo gagne. Ah. Mo ti anvi enn tifi, mo gagne, anfin, mo anvi enn garson, mo gagn garson osi. Toulede. Ah. What does your mom think about you? Ki ou panse? Lor twa? About me, yeah. Ah, lor twa, anfin, mo pans, anfin, mo sanse, mo gagn tifi kouma twa, mo espere dan fitir, anfin, tou pou korek. Kontigne, kontigne. Mo panse dan fitir, tou pou pas bien, anfin, to gagn, anfin, to kone ki mo pou dir twa, non? Dir, dir, mo anvi tande. Non, fer zot tou kone ki ou panse. Mo espere dan fitir, to vinn enn gran dimoun, to gagn bon travay, enn bon plas travay, to pou amenn to lavi bien, to gagn bon garson, pou to marye, koumsa to soz to fami. Sa mem. Sa mem. Abhishek osi parey. I think, like, every single mom, they're probably gonna say the same thing for the daughter or the son. Last question, kouma twa ek to frer zot ti ete kan zot ti tipti? Ah, kouma mwa? Cute, cute, very cute. Mwa, Abhishek, nou ti ete kan nou ti tipti. Non, be honest. Cute, ok. Me nou ti move, pa move, mwa ki mo ti pe fer, mo ti pe plore, mo ti pe manze, pa kone, Abhishek ki ti pe fer, sa mo krwar zot anvi kone. Ah, kan to ti tipti, apre Abhishek. Like, every single kids are cute, mommy, of course. Zot ti bien cute. Apre sa, se ta ki zot defo aster. Ale. Kan to ti tipti, twa, anfin, to ti enn bon zanfan, mo pa ti bizin bat twa, non, anfin, kriy ar twa, non, nanye. Selman kan to ti pe plore la, pa ti pe kapav fer arete to plore la. Vre? Wi, to plore boukou, boukou. Kan to plore la, pas de zorey la, fini. De zorey fini sot, mo dir, "Ah, ase, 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 ase." Abhishek, dan tipti, ti bien move, bien bito. Aster vinn enn bon garson. Ki sa ve dir bito aster? Bito, dir, anfin, ti move, ti brit. Petar, petar. Wi, petar. Petar. Petar, petar, petar. Tanto ti petar. Kouma fer dir? Tanto ti petar. Kan to ti pe plore, mo ti bizin soz, aret twa, soz, kouma dir? Ayo, aret, aret, pran tan, bizin met anba dous. Ah, me seki ti pe fer? Hein? Li pa ti pe plore, li? Ti pe plore, li. Tanto ti pe plore pli bes ankor. Parski, ah, me seki ti pe bat dimoun. Ah, me seki ti pe bat, mo dir, ti bito. Ti brit. Ok. Seki li gagn dan so lame, li avoye lor dimoun li. Li pa gete ki li ena dan so lame, ki pena, seki ti ena, li avoye lor dimoun. I think it's the last one. Was the last one? Oh, there is another question. Oh no, wait. There is another question. Ok. Rakont enn zafer komik ki Nea inn fer. Mo fer boukou zafer komik. Wi. Ou ena bon latet, yo. Non, dir an kreol, pa dir an italien. An italien, wi, sa. Non, sa ou fer, pa mwa. Sa ou fer, pa mwa. Me dir zot. Kouma zot kone ki kalite bon mama ou ete? Non. Dir zot. Askolta. Dir zot. Neha, la tipti, nek pe sot sot lor lili, sot sot lor lili. Pe sot sot lor lili. Apre kan pe tonbe, pe tonm pa nene. Sa kout so nene, pe gagn dimal, so nene. Well, ouais. This is something funny, it's not funny. No, it's funny. Why not? For you! Every time you fall down, you hurt your nose only. Only your nose. Non, rakont sa lot zafer la, mama. Ki ti pe dir? Kouma zot kone ki bon mama ou ete, kouma bon. Dir zot? Wi, dir ma. Ki mo dir, non? Non, dir. Si mo pou rakonte, se pa pou konpran kifer mo kreol, dir zot? Non, ridiculous, this one. Mo dir zot. Ridiculous, I say. Ki laz mo ti ena? Enn 4 an? Por favor. 4 an mo ti ena. Mama, mama, li ti koumsa bizi. Ale, dir. Mo ti sitan bizi ek travay, mo ti pe abiy Neha pou avoy li lekol. 4 an mo ti ena. Neha ti ena 4 an. Mo pe abiy li pou al lekol. Mo fer li met so. Mo fer li met de pantalon. De pantalon, se ta mete enn lor lot. No, no, it's another one. No, there is that, but also, wait, sa si inn fer, me ti ena enn lot zour, sa zour la si, li ti bizi tousala. Li met mwa enn rob, enn rob. Enn long rob. Enn long. Thank God it was long. Inn amenn mwa lekol, 4 an mo ti ena. Dan prese, ata. Kan mo ti, by the way, kan nou ti pti, kan nou ti pe al twalet, bann mis ti pe vinn avek nou. Ek mo mis. Inn vinn met pantalon li, non, Pampers. Mo mis. Inn bliye met Pampers. Mama, inn bliye met kilot, enn Pampers ar mwa. Mo al kouma? San kilot, san Pampers. And with a long dress. And yeah, kan mo fer tris, mo fer tris, like, djoubout, djoubout. Wi, lamwatie twalet, lamwatie, like, the room of my, like, class. And, wi, lamwatie. Apre, kan mama inn vinn pran mwa, mis la inn dir. Inn dir, mo'nn bliye met so lontan. Mo geri. Kouma ou kapav forgot, like, kilot? Eh wi, mo'nn bliye ta, mo ti panse mo'nn fini mete. To ti kapav dir mwa, twa? 4 an. Non, mo pa krwar 4 an. Non, pli tipti. Pli tipti. Ok, pli tipti. End of this video, guys. Hope you like it. If yes, please leave a thumbs up, subscribe to my channel. Subscribe to my channel, the channel, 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 and follow me on Instagram. I will leave the link in the description down below, but also here on the screen, I don't know where. And yeah, see you in the next one. Bye, guys. Bye.